mula. Suba ja tamu akéh, ené suba alih cai mai. Kéwalan tiang nah. Né Narong lakar mabéla pati, majeng ring Ida Hyang Betari. Yé, Ratu. Menawa wau kita buka ikéné, anda pinuas nang gambar kampus kado. Nah, bang tawang nyai nyén mara tawang né. Bang tawang tujuan ngalih pustaka né, Barong. Menawa itu kita sisian Ida Hyang Betari. Wéh, kai sisian Sang Betari. Weruh kéné sastra pacar laci ya. Ané sian lo karanjana. Éh, cai pelih aténé maguru. Ngudiang ditu maguru sakinang ya, kaji. Ini meladah petasro. Patut kéto, nyén cai dua. Yén kita malih di perayaan ngambil karontan. Ayo, mangkatku, cang sida. Apa nodanya kita wis aku ini, men? Ya, aku juga mangke, aku rasa ya, ya. Jani pengawang nyai nah. Né surat pustaka pautama suba ada di ajeng Ida né. Sing bunga. Nyai lakar kematian waké né. Menawa kita ada di apa? Aku pernah janji né. Dengan ini. Enak, orang kanan kawis sekali. Né, jani. Apa, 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 apa? Né, jani, jani, ku. Lah, apa kesulitan ini? Apa, ayo. Kéwalan tiang. Wah, beli aku yang korban hati ini. Hei. Né, tonton, tonton. I Rarong kanggo kelemahan paksi ratu. Wah, tadi aku nih. Paksana. Oi, oi. Kami pasti maju, makan terang. Wah, ya, makan terang. Ini mana ini? Suba. Woi, kaling mara pateh paksi raja. Né Empu Bahula patut lakar ngalahang. Oké. Ayo, ayo. Apa niki pustaka wus kamelah kénak prapta parikala dah. Ayo, satuaning sampun madaging kéné panganten pada gede, mangkin turut aturan niki. Ayo, ada payung ya. Ayo, jaga. Bos. Udah, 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 udah. Ayo, ayo, terus, terus. Inggih titiang Ratu, Ratu Istri. Kalian punapa mangké? Sané mangkin, ngiring tangkilin Ida Hyang Ibu, Ratu. Tulung-tulung Ratu Hyang Betari. Pusakané Ratu sampun kapandung olih Ida Hyang Bahula. Medal-medal Ratu. Oh, iya. Kong kadiang punapa poingan tika? Kong ngajap-ngajap sira ramaya bébék. Sada tawan-tawan nangis poingan. Ampurayang, Nana. Apang biasa. Apa? Pustakanta Nirjaya Lima Muang Niscaya Lima. Sampun kapandung olih sira Kakang Kuba. Wari wus karengan sasuran sira diarap nemongan. Wantian prodo sira wanten sira. Apa? Apa, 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 apa? Apa warang? Pusaka Niscaya Lingga kalawan Nirjaya Lingga ilang. Sayuwakti pisan Ratu, sampun kapandung olih Ida Hyang. Wong kadiang punapa kita ngambil pusakan sira. Né jani metu ilang. Bibi. Inggih titiang Ratu. Mangkana juga nanakku Diah Ratna Mangan. Iya ngakéné ana bicara. Iya, iya, teki sira ibunda wus pawon. Ni mula sangkané éngkang-éngkang sira empu berat. Kéwala mak. Oké. Alungguh, alungguh kita maring gedong kenapa. Ana bicara kéné, mémé bakal meragat. Alungguh, alungguh. Inggih ya, Ibu. Ayo dong, ngiring. Bibi, ni untung ti anak bibi ni sayang. Saya bakti, Ratu. Yén sing kéto antian pejah. Iya, iya, teh. Wantian érang sira ibunda kaya mah. Wang sida jani ngwales kéngkén jengah bibi sing atang sisian kuprasam. Bengkor ayo atang gila lawan sira ramaya bibi. Inggih Ratu, titiang jagi ngiring. Nah, apa nang dadi wong? Pisakan sira Ramaya mémé wus kapandung lawan sira Bahula. Né mangké sira Ramaya mémé aminta tulung lawan kita bersama. Lamakané sida kita peparang lawan sira ibunda, angrogakan jagat Lembah Tulis. Pangkadiang punapa iwalika? Enak-enak padu matur lawan sira. Nah, nyai-nyai jama kejang, sapunika lampahan Ida Hyang Betari, man kénkén, kénkén nyai jama kejang. Inggih, Hyang Ibu. Pasang kabéh nanak sisya para sama. Lamakané tan keni cakra wibawa. Déning kadang kadiang punapa. Asemu-semu guyu sungkawa. Eh, kal kénkén idep nyainé di pujian nyai, mabalik matakon kén mémé. Yén amonto seken munyin mémé, tulungin mémé cara jati. Sing matingahang munyi. Nah, nyai jama kejang. Iya. Sapunapi jagi ngiring napi tinten? Arep, mata arep enak. Umat pura lawan sira ibunda. Singgih Ibu. Ada ngiring. Oh. Yan mangkana kais saturan. Enak itu patut. Tangi-tangi. Lah enak peparang lawan sira ibunda. Anyiwi yang yang sira. Rehaken kita bersama. Menanti apa nyai bisa. Enak, mijilakena kawisayan. Nah, Nyai, édéngan jani kabisan Nyainé. Dadi apa Nyai bisa? Tulung, tulung sira, walunateng dirahaya. Dengklengan, dengklengan, dengklengan.